Правительство туразында Михаил Иванович Боргояковтың адынаң хакас тілінің паза литературазының олимпиадаларының чиңісчілерін паза сыйыхтығ орыннар алған ӱгренҷілерін пайрам кибірли таныхтааннар. Ол хакас чонның 14-ҷі съездіне чарыдылып апарылған. Пӱӱл пӧзік чидігге читкеннер хакас гимназиязының, Асхыс паза Таштып аймахтарының 9-11 класстардағы олғаннары. Оларға аарластығ пічіктерні Хакасияның пазы Валентин Коноваловтың холынаң аларға ӱлӱс тӱскен. Пу кӱн хакас тілін маталама пілчеткен 19 ӱгренҷі таныхтатхан. Оларның ӱзіне ікілер диплом пирілген. Олар хакас тілінің паза литератураның чиңісчілер пол парғаннар. Пу олимпиадаларда позының пілізін турыстығ кӧзіткен хакас гимназиязының ӱгренҷізі Сабетр Мамышев. Ӱгренуң пасха, мин музыкальный школа чӧргем, пизінҷі, тоғызынҷы класста, мин аны тоос салғам. И пірее свободный тус полза, мин национальный инструмент ойнапчам. Анда алыптығ нымах ӱгренчем, и ам марығға тимненчем. ХГУ-ның ректоры Татьяна Краснова пу олимпиада таңдағы кӱнге хакас тіл ӱгретчілерін тимнирге полысча тіп таныхтаан. Сағамғы туста школаларда андағ ӱгретчілер киректелчелер. Пу саринаң тоғыс ӧткін апарылча. Олғаннарны тӧреен тілні аарлирға кӧніктірчеткен улусты алынҷа сыйыхтааннар. Ол санда хакас гимназиязының Николай Саражаковты. Аның тӧрт ӱгренҷізі сыйыхтығ орынға читкен. Асхыстағы лицей-интернаттаң ӱс олған. Пӱӱнгі кӱн піске танығлығ кӱн, ӱс чиңісчі минің пӱӱн полды. Улуғ алғыс прай устағҷыларға, пістің устағҷыларыбысха, я, пістің палаҷахтарыбысха, іҷе-пабаларға, прай-прай пу танығлығ пайрамнығ кӱннің араласчыларына улуғ чӱрексіністең, я, мин поғдархастаң таныхтирға сағынчам пӱӱнгі кӱнні. Аннаңар пӱӱн палаҷахтарыбыс, пістің ӱгренҷілерібіс піди пілістерін пӧзік синде кӧзіткеннері уғаа чапсыстығ, поғдархастығ. Тӧреен тілге хыныс паза аарлас сӧбіредең пасталча. Олимпиада чиңісчілерінің іҷе-пабаларын улуғлар чӧбі алынҷа таныхтаан. Андағ аарласха турысхан Сабетр Мамышевтің іҷезі Дина Мамышева. Ол хакас тілін хайраллап халарға хабысчатхан ӱлгӱлерібіске алғызын читірген паза палазы ӱчӱн тың ӧрінген. Ӧріністіг полғам андағ чидіглерге читкен, мурсынчам паламға. А позым тӧреем Халарлар аалдаң, Кизласта школа тоосхам, 10 класс тоосхам. Сӧбіре тӧстеп, Индіркӧй тӧӧде чуртаабыс. И тӧрт палалығзым, ікі хыс, ікі оолах, Сабетр учы оол, самый кічіг. Абазы Мамышев Андрей Ананьевич, тӧӧдің. Хакас тілі паза литература олимпиадаларында сыйыхтығ орынға турысхан оол-хыстарны таныхтир кибір хаҷаннаң апарылча. Че пӱӱл пастағызына оларны правительство туразында сыйыхтадылар. Анзы чииттернің сағызында хаҷанға даа халар. Мынаң даа андар олар пос тіліне поғдархап турарлар. Антонина Томачакова, Никита Сигай, хабарларға.